Ini satu bab, فيما نهي عنه من البيوع وغير ذلك. Ini satu bab pada menyatakan barang yang dilarangkan darinya barang, pane barang nyang geutham nyan daripada jual beli dan lainnya jual beli. Jadi bab nyoe geuneuk sampaikan yaitu tentang praktek nyang geutham dalam muamalah, apakah itu jual beli ataupun selain daripada jual beli. Ha, praktek-praktek muamalah nyang geularang, nyan meunan. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أصحاب الفحل. رواه البخاري من رواية ابن عمر وأصحاب, ya. Kon أصحاب. وأصحاب atau وأصحب بفتح العين وسكون السين المهملتين، وهو ضرابه أي طرقه للأنثى، ويقال ماؤه، ويقال أجرة ضرابه. وعلى الأولين يقدر في الحديث مضاف ليصح النهي، أي نهى عن بدل أصحاب الفحل من أجرة ضرابه أو ثمن مائه، أي بذل ذلك وأخذه، فيحرم ثمن مائه وكذا أجرته للضراب في الأصح، عملا بالأصل في النهي من التحريم. والمعنى فيه أن ماء الفحل ليس بمتقوم ولا معلوم ولا مقدور على تسليمه، وضرابه لتعلقه باختياره غير مقدور عليه للمالك. ومقابل الأصح جواز استئجاره للضراب كالاستئجار لتلقيح النخل. ويجوز أن يعطي صاحب الأنثى صاحب الفحل شيئا هدية، والإعارة للضراب محبوبة. Geularang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada sperma hewan jantan. Jadi nyan lôn boh makna munasabat bak sperma, karena enteuk makna أصحاب nyan ho na geuterjemah. Enteuk nyang ubé buet nyan cit tujuan. Telah meriwayatkan akan dianya hadis oleh Imam Al-Bukhari, pane riwayat dari riwayat Ibnu Umar. Dan bermula أصحاب itu dibacakan akan dianya أصحاب dengan fathah ain dan sukun sin yang muhmalah keduanya, ain dan sin. Nah, cara baca jih. Maksud muhmalah lagée biasa hana titik. Dan bermula dianya أصحاب itu ضرابه, peue makna ضرابه? أي طرقه للأنثى. Naiknya hewan jantan bagi hewan betina. Ya, meunan makna. Jadi enteuk nyang geutham lé Rasulullah adalah sidroe-droe ureuëng nyang punya hewan jantan, dijak peuék hewan jantan keudeh bak hewan betina deungon dicok ujrah. Ya, meunan. Hewan betina atra gob. Kon atra droe. Ka, nyan saboh makna lé, saboh penafsiran. ويقال, dan dikatakan orang, makna أصحاب yaitu ماؤه, airnya hewan jantan, yaitu sperma. ويقال, dan dikatakan makna أصحاب الفحل, makna أصحاب yaitu biaya naiknya hewan jantan. Jadi kesimpulan hukum jih inoe putra. Yang pertama sekali, praktek muamalah yang dilarang oleh Rasulullah itu menukar sperma hewan jantan dengan biaya dari ureuëng yang punya hewan betina. Nyan, meunan ju takheun. Menukar ju takheun. Jadi ilôn na hewan nyang landôk. Kemudian ureuëng laén jinoe na hewan nyang inong. Peureulée jinoe hewan inong ureuëng laén nyoe supaya nyak na aneuëk jih, lôn peusewa teuk hewan jantan lôn untuk dimeusetuboh deungon hewan betina ureuëng laén. Lôn cok teuk biaya lôn. Ya, meunan lôn cok teuk engkoh. Jadi kan pada hakikat jih kan peubloe sperma hewan jantan kepada ureuëng nyang memiliki hewan betina. Nyan ubé buet. Cuma kata-kata asbi nyoe watée geuterjemah lé ulama lhée boh makna. Lhée boh makna, tapi lhée boh makna nyoe memiliki maksud yang satu. Terjemah pertama, maksud daripada asbi nyoe adalah hewan jantan diék keunan bak hewan betina. Berarti nyang geupeubloe jinoe lé ureuëng punya hewan jantan adalah buet hewan jantan nyoe diék bak hewan betina. Berarti ujrah, ujrah diék bak hewan betina. Ujrah nyang meutuboh. Ka. Na ulama nyang menterjemahkan asbi dengan sperma langsung. Kon buet ék, tapi nyang geupeubloe hinoe adalah ie sperma daripada hewan jantan. Kemudian, na terjemah nyang keulhée nyang geutham lé Rasulullah hinoe bak asbil fuhli nyoe, yaitu ujrah ék. Ya, meunan. Teuk beda ngon terjemah nyang pertama, ujrah nyoe payah teukeudi. Meunyoe bak terjemah nyang keulhée, ujrah nyoe zahir secara langsung juga geusebut empat dalam matan. Nah, jadi kesimpulan jih, nyang geutham lé Rasulullah salah satu muamalah yaitu peubloe sperma hewan jantan. Ya, nyang kesimpulan hukum. Kiban? Saban. Saban. Karena tadong bak terjemah nyang keudua, ma'uhu. Ma'uhu. Cuma meunoe, meunyoe awai, kadang-kadang meunyoe itarek ju sperma nyoe, nyoe kadang-kadang kan hana unggul sperma nyoe meunyoe itarek ju. Tapi meunyoe jinoe ka itu'oh lah. Ka dengan berbagai macam temuan-temuan baru dalam ilmu yang menyangkut ngon hewan tu ka itu'oh lah keudroe. Disebabkan meunyoe iteubiet sperma daripada hewan nyan kon teungoh na nafsu jih, kadang-kadang nyoe hana jeuet keu aneuk, óh watée suntik. Ya, meunan. Teuh? Oh, nyo, nyo, nyo. Beutôi. Samanu ma'ihi ho keu lom na penjelasan. Tabaca beutrok matan ukeue lé, bacut teuk. Wa 'alal awwalaini, dan berdasarkan di ateueh dua boh makna pertama. Makna bunoe turuquhu lil unsa dan makna ma'uhu, makna asbi. Ditakdirkan dalam hadis akan mudhaf. Keupeue geutakdir mudhaf? Supaya sahlah larangan. Makna yang pertama dari asbi bunoe kan, diék hewan yang jantan. Makna yang kedua kon buet jih, kon buet ék, tapi ie jih ju, nyan nyang geutham. Lantas meunyoe dasar dua boh makna nyan, kiban geularang lé Rasulullah jinoe iék hewan, sedangkan hewan kon sesuatu yang mukallaf. Kiban geularang lé Rasulullah jinoe sperma hewan. Sperma hewan kon sesuatu yang mukallaf. Nyan nyang geutham lé Rasulullah. Maka berdasarkan jinoe penafsiran turuquhu dan ma'uhu, diperlukan hinoe takdir mudhaf bak larangan tersebut, supaya nyak sah sebagai saboh hukum. Karena ya kheun dengan hukum kan, khitabullah yata'allaqu bi af'alil mukallaf. Khitab Allah yang menyangkut dengan perbuatan mukallaf. Jadi hinoe harus na buet mukallaf ilée untuk geuletakkan haleue dan hareuem. Maka payah teukeudi nyang geutham lé Rasulullah, ai, artinya geutham lé Rasulullah daripada mengganti asbil fuhli. Pane asbil fuhli nyan? Daripada ujrah éknya fuhli atau harga spermanya fuhli. Jadi nyang geutham hinoe lé Rasulullah adalah tacok biaya, peureukeun diék hewan jantan di ateueh hewan betina, atau nyang geutham lé Rasulullah adalah harga daripada sperma hewan jantan. Nyoe nyang geutham ubé buet. Gohlom seb jih inan, geuterjemah lom nyak leubeh detail lom. Ai putra teuma nyang geutham ujrah nyan. Ai badzlu dzalika wa akhdhuhu. Artinya nyang geutham lé Rasulullah hinoe bri ujrah nyan dan cok. Nyang bri yaitu po hewan betina, nyang cok adalah po hewan jantan. Nyan nyang geutham ubé buet. Nyan baru sah makna nyang na dalam hadis. Dikarenakan dalam hadis nyoe hana geusangkot bak buet mukallaf, maka payah geuteukeudi teumeunoe. Nyan. Hai nyang praktek nyan lé meunyoe dasar mazhab Syafi'i hana sah. Meunyan meunyoe teukeudi model ipeubloe. Meunyoe untuk nyak sah, bék model peubloe, nyan na geubi jalan untuk ukeue. Meunyoe tapeupinjam jinoe hewan jantan tanyoe, nyan jeuet. Ataupun lheueh diék hewan jantan tanyoe bak hewan inong gobnyan, kemudian lé ureuëng po hewan inong geujok hadiah keu ureuëng po hewan jantan, nyan jeuet. Nyang hanjeuet peubloe. Cara peubuet leupah. Nyan na ukeue teuk, bak ujong teuk. Nyoe nyang hanjeuet kan dalam bentuk jual beli. Peubloe ju saboh kaca penisilin ubeut, miseue sperma hewan jantan nyan 100 ribée umpamanya. Nyoe nyang hana sah. Ya. Kiban? Nyang payah taeu lom, kiban makna engkoh pasoe. Jadi kan meunyoe meunurot lôn, nyak bék na dalam perbuatan tanyoe timbul perselisihan pendapat ulama, talakukan mantong lagée jalan nyang ka geubi lé ulama. Nyang jalan teuk peugah ukeue kan, i'arah jeuet. Kemudian i'arah nyan pinjam. Tapeupinjam ju hewan keu gobnyan sibuleuen. Nyak di peue kheun, nyak di meuseutuboh ngon hewan inong kan? Atau saboh teuk yaitu bi hadiah. Ha, hai tak tajak ilée. Nyoe hewan droen peulheueh keunoe ilée enteuk, meunyoe ka lheueh di meuseutuboh ngon hewan inong enteuk leubeh hadiah keu droen. Ha. Bék engkoh pasoe. Engkoh pasoe ka hana hék. Ya. Ya. Beutôi. Kepada masyarakat, tinggal tabi cara lagée nyang ka geusampaikan lé ulama sagai. Han mupeuk. Sebab umpamanya lé pemerintah ka ditetapkan ata nyan jeuet peubloe ju ata nyoe. Nyang maksud lé pemerintah nyan kan, kon berarti meunyoe selain dari jalan peubloe ka ianggap tanyoe salah, kon. Yang penting awaknyan keu na terjadi pertukaran lagée diinginkan. Cara jih terserah bak geutanyoe. Hana jeuet keu masalah nyan. Ha. Tapeurunoe cara. Tapeurunoe cara. Lôn kalon meunoe saboh na keujadian. Keunan awai ijok péng PNPM lam gampông, kan? Nyan kan atra dari pemerintah. Ha. Watée taalih cara tapeurunoe masyarakat deungon cara nyang bék na menyalahi aturan muamalah lam Islam, hana peue-peue. Yang penting, yang diinginkan lé awaknyan kan sekian lam sekian bungong dari sekian modal nyang ibi keu ureuëng gampông. Nyan nyang diinginkan. Lé geutanyoe jinoe tapeurunoe untuk masyarakat, atra nyan bunoe, peue kheun, beuleupah geukeumbalikan lagée peugah bungong bunoe, tapi cara geupeubuet nyak bék na riba nyoe kiban. Hana masalah. Karena awaknyan hana mau tahu nyan cara geutanyoe riba atau kon riba. Nyang peureulée awaknyan sekian buleuen lé lôn sekian peureulée keuntungan, nyan nyang penting jih. Ya. Ka beutôi. Meunyoe nyoe cara klasik, jameun ka hana meunan. Mutaqawim hana cit. Tijak hana kaitan. Dari jantan, dari jantan. Ya. Beutôi. Meunyoe untuk taslim makdur, teutapi ilat jih gohlom leungkap. Mantong na ilat, mantong gohlom terpenuhi. Inti jih meunoe. Ilat untuk keu hana sah mantong na, karena atra nyan hana mutakawim. Mutakawim nyoe kon makna jih ka itipék label 100 ribèe, nyan kon meunan makna mutakawim. Mutakawim nyoe dalam pandangan syarak, peue geupandang atra nyan sesuatu yang berharga ataupun tidak. Nyan teutap hana. Kiban? Mutakawim lé. Baréh lé, baréh lé kon mutakawam lé phon. Mutakawim lé. Kan? Sesuatu yang geunilai dalam syarak punya nilai. Artinya, yang menetapkan atra nyan punya nilai adalah syarak. Walaupun keudeh jinoe bak geutanyoe eunteuk na nilai, teutapi dalam syarak hana geuanggap nyan sesuatu yang bernilai, nyan hana geukheun mutakawim dalam pandangan syarak. Karena nyoe kan dalam cara pandang syarak. Jadi, sesuatu jinoe nyang ka geukheun deungon mutakawim, nyan sah untuk diperjualbelikan. Meunyoe atra nyang hana mutakawim, hana sah untuk diperjualbelikan. Hai ka beutôi, asoe mutakawim. Mani nyan paléng na mutakawim. Nyan meunyoe takalon, meunyoe lagèe nyan cara pukul rentetan, cara pola pikir teuntang nyan, hana nyang hana mutakawim, eunteuk mandum mutakawim. Gimana? Beutôi, suci. Ya, oke, oke. Miseue teukeudi rhot atra nyan, miseue, meu'ah cakap. Rhot miseue atra nyan meurireueng bak jalan, na ureueng cok. Berarti sama dengan kon atra nyang mutakawim dalam pandangan uruf. Uruf inoe juga uruf yang berdasarkan daripada syarak. Karena eunteuk meunyoe uruf nyang beda ngon pandangan syarak, engkah hanjeuet geupakèk cit. Ya. Kon mutakawim, ni tamong lam rahim, manfaat. Kon sesuatu ateueh nama ka na manfaat langsung mutakawim. Ya. Jelas? Gimana? Na geusampaikan seingat lôn, meunyoe mutakawim nyoe sesuatu yang punya nilai harta. Meunyoe hana salah dalam kitab Jeremy, jeuet ta-eu lom. Tu boleh apa? Dalam buku catatan-catatan nas kitab kadang na siat. Ta-eu lé bak bab muamalah. Soe teupeue kadang na hinoe leubeh paih lom. Nyang ka geuzabit meunan, meurumpok dalam padum-padum boh kitab, geuzabit watèe trok bak kalimat nyan, deungon kasrah wèe. Watèe geumukabalah deungon misli. Ya, meunan. Sebab kan faedah bab jih kan ka geutamah ta bak awai. Ya, ya, beutôi. Hana dalam catatan nyoe. Pat laén na meutuléh mutakawim nyan, yaitu sesuatu yang punya nilai harga. Teuma óh watèe jinoe geumukabalah mutakawim nyan deungon misli, nyoe laén lom makna. Makna mutakawim óh watèe geumukabalah deungon misli, yaitu sesuatu yang tidak bisa diukur dengan timbangan atau sukatan, atau hitungan, nyan laén lom. Ya, atau ci kalon ju lam kitab nyang na lam HP kadang. Kadang na teuk nyang leubeh jeulaih lom. Ya, beutôi. Nyoe lagée hi hana kaitan ngon ata hinoe kan? Kon meunan. Cuma mantong tateumeung cit dari segi sifat droe hana meutakawém. Ya. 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 Oh, nyan bak maklum pun nyan hinan teutap mantong na ilat hana maklum adak watée suntik. Ka beutôi. Iji kan sel-sel nyang na dalam sigoe ipeuteubiet nyan lé leumo nyoe kan padum juta iteubiet sperma unggul. Nyoe kan hana jeulaih. Ya, nyang keu, miseue jinoe meunoe. Atra nyang isuntik keudroe miseue lé leumo di ék kan. Nyoe padum nyoe, sigoe di meuseudeuboh dum na. Nyoe ka jeulaih lé keu hana jeulaih. Jeulaih keu hana jeulaih. Meunyoe atra nyang itamong dalam kemasan, nyoe dari segi ukuran ka jeuet jeulaih. Tetapi dum na ukuran sel nyang terkandung. Gimana? Kan meunoe. Meunyoe bak peubloe sesuatu jinoe nyang hana leupah tapakék seucara, peue kheun, seucara model pakék atra nyang biasa, nyang na nyoe kan bicara atra dalam nyan, nyan. Bicara dalam nyan, nyoe sang meunyoe meunurot lôn pahami, trok bak keunan dikira. Paleng nyang na sagai, nyang gadôh sagai ilat, meunyoe bak peusoalan disuntik jinoe, nyang keuh bak surah hana makdur bunoe. Meunyoe jinoe makdur. Nyan ku Haji. Ka, bacut teuk, bék han trok keudeh bak jih, enteuk ateueh meunyoe na nyang bermasalah tadiskusi lom. Maka hareuemlah oleh saman spermanya, peue kheun hewan jantan, fuhul, dan juga hareuem ujrahnya, ongkosnya, fuhul untuk peue, untuk meuseutubôh, ha, meunan teuka ju. Untuk meuseutubôh deungon hewan betina pada peundapat asah. Pakon hareuem? Karena beramal dengan asal, dengan yang dasar pada larangan. Pane nyang dasar pada larangan daripada hareuem. Jadi, nyang jeuet keu huköm, nyang meunurot peundapat asah, harga daripada sperma hareuem, kemudian juga eungkoh untuk diék di ateueh hewan betina juga hareuem. Pakon geuarahkan keupada hareuem larangan bunoe? Geuamalkan deungon dasar pada sesuatu larangan, yaitu keupada hareuem. Nyang dalam usul fikih. Dan bermula makna, nyang ilat maksud jih. Dan bermula makna padanya hareuem, padanya larangan, padanya larangan. Pakon geujak tham lé Nabi? Itu bahwa sungguh sperma landok itu tidak ia dengan sesuatu yang mutakawim. Dia tidak punya harga. Wala maklum, dan hana maklum. Nyan meunyoe atra ék keudroe ka jeulaih lé hana maklum. Nyang tapeugah bunoe. Wala maqdur ala taslimihi, dan juga hana mampu, bukan yang dimampukan di ateueh menyerahkannya ia fuhul. Dan bermula naiknya fuhul karena takluknya naik dengan ikhtiarnya fuhul, itu hana makdur di ateuehnya bagi si malek. Hana makdur di ateuehnya naik fuhul bagi si malek. Jadi meunoe, ilat keupada geularang lé Rasulullah, pertama sekali, ia nyan ia nyang hana meutakawim, ka saboh. Nyang keudua, hana maklum, dum na kadar. Nyang keulhée, hana mampu untuk taseurah. Dalam pandangan syarak lé, hana mampu untuk taseurah. Dikarenakan óh watée tameujanji kon gohlom teuntée leupah tajok aju. Sabab meunoe jih, diék lé hewan nyan jinoe. Oh, nyan saboh lé, rot segi ié nyan. Rot segi ié nyan lé ka lagée nyan ilat. Kemudian masalah zirab, umpamanya taboh makna bunoe ujrah zirab. Diék lé hewan agam nyoe di ateueh hewan inong, nyoe juga hana mampu untuk ditaslim lé si malik kepada mitra nyang dipeureukeun muamalah lé jih. Dikarenakan untuk dapat diék lé hewan jantan nyoe di ateueh hewan betina, harus na keinginan droe lé jantan. Meunyoe teungoh hana mood ikheun jinoe, teungoh hana nafsu kan. Ha, pane item ék. Ha, meunan. Nyan kan hal paih tapaksa lé geutanyoe. Rot na kalon hana makdur. Ya. Kiban? Meunyoe takalon dari padum-padum boh contoh sama. Sama. Karena enteuk maksud hinan tapeubebas ureuëng sidroe teuk nyak jeuet tasaruf. Bék na lé meunyangkot hinan yad tanyoe. Dan bermula mukabil asah itu boleh menyewanya fuhul untuk meusetubuh ngon hewan betina. Sama lagée menyewa, istijar menyewa untuk cangkok bak kurma. Hanya kon hewan, tasewa ureuëng jinoe untuk cangkok bak kurma, artinya keunan geukias. Jadi, meunyoe mukabil asah menyatakan, tasewa hewan nyan, hewan jantan untuk dimeusetubuh deungon hewan betina, nyan jeuet. Sama huköm lagée tasewa sidroe-droe ureuëng untuk cangkok bak kurma. Nyan pat jalan bunoe, peureukeun gurée nyang tanyong bunoe. Wa yajuzu, dan boleh oleh bahwa memberi oleh pemilik hewan betina akan pemilik hewan jantan akan sesuatu hal keadaan hadiah. Ya. Jadi peubloe han jeuet. Kan? Cok ujrah han jeuet. Man meunyoe deungon cara lagée nyoe sukarela ju watée diék hana peue, enteuk tabri hadiah lé geutanyoe pemilik hewan betina keu po hewan jantan, nyan hana masalah. Jadi nyoe salah satu cara nyang jeuet talakukan sebagai jalan keluar bék na terjadi atra hareuem bak kasus-kasus jinoe. Kiban? Meunyoe sekedar perjanjian ka hana peue. Ya. Hana peue. Nyang bék lam akad. Wal i'aratu lidharabi mahbubatun, dan bermula peupinjam untuk dharab, untuk zirab. Zirab itu untuk diék bunoe, itu dianjurkan akan dia. Ya, meunyoe teukeudi jinoe hana bi hadiah lé ureuëng nyang pemilik hewan jantan, miseu geujak peupinjam nyan hewan jantan geuh nyan. Kiban huköm? Geuanjurkan lé agama supaya nyak berkembang biak hewan. Ya, nyang hanjeuet bunoe yaitu deungon cara cok ujrah. Ya, kana jalan keluar. Oh, jeuet. Nyoe, nyan ka nyoe. Berarti, peureukeun di samping ilée cara-cara nyang terlepas dari khilaf, tadong bak mukabil asah pih jeuet. Nyan balik. Nyoe beutôi, beutôi. Karena meunyoe untuk jinoe kan memang kan, oh, tidak, le that persoalan-persoalan yang memang payah tabi solusi kepada masyarakat, bahkan kan masyarakat keudroe mantong peureulée, kan? Hai na hal-hal tertentu nyang óh watée taeu dalam ketetapan huköm agama, kadang-kadang óh watée taneupeubuet jinoe geutahek teuk. Nyoe harus taalihkan kepada pendapat-pendapat alternatif. Meunyo na peundapat hinan mukabil asah, mukabil azhar, keunan payah taarahkan. Nah. Gimana? Meunyo bak wali kan, bèk pasék mantong. Hana geusyarat bak adil meunyo bak wali. Syahadah nyang geusyarat, nyang geusyarat adil kan? Ha, meunyo syahadah kan jeuet, adil nyan kan jeuet ngon mastur adalah. Ha, ureuëng nyang meunurot takalon di lapangan hana geulakukan buet-buet nyang menyimpang deungon aturan agama. Oi likot tanyoe eunteuk lam keusendirian geuhnyan macam-macam geulakukan. Nyan di tanyoe hana geuyue untuk tapeuriksa trok keunan. Kena. Nyang keu, óh watée taeu, ék na nyang menyimpang, Jumat atau tinggai, nyai lé teuntée. Miseue seumayang wajéb, nyang han mungken untuk geumeusulet Jumat. Meunyoe seumayang wajéb laén, kon jeuet geupeugah ka lheueh seumayang di rumoh geuh. Keucuali ka mutawatir eunteuk, aneuëk geupeugah hana geuseumayang, peurumoh geupeugah hana geuseumayang. Ya, meunan. Buet-buet laén nyang peureukheun meulanggar deungon huköm, na geupajoh riba gobnyan, na geumeuzina, atau buet desya ubeuet, na meuneutap gobnyan di ateueh desya ubeuet. Meunyoe hana meuneutap di ateueh desya ubeuet, atau gobnyan na geupeubuet desya ubeuet, tapi juga na geulakukan buet taat, buet sunat rutin nyang bisa disampôh desya ubeuet seuhari-hari. Nyan ka teurgolong dalam mastur adalah eunteuk. Nyan payah. Payah. Meunyoe memang hana hinan bak teumpat nyan nyang cocok untuk jadi saksi, hai phon ilée kan tamita dari teumpat laén. Tamita dari teumpat laén. Ujong-ujong jih eunteuk meunyoe meusidroe hana ureuëng miseue nyang cocok untuk jadi saksi, ka kheueh payah tamita, payah tadong bak peundapat, bak mazhab nyang hana geusyaratkan saksi. Hah? Nyan jalan terakhir, alternatif bak ujong meuka hana cara lé. Miseue lam mazhab Maliki hana geusyarat beuna saksi, hinan asai penting beuna wali. Nyan meunyoe hana jalan lé, ka trok sagoe. Han, meunyoe beutôi, tapi meunyoe untuk kriteria ataupun zabit miseue gobnyan adil keu kana keutetapan, kan? Bék peubuet desya rayeuk, bék beukeukalan di ateueh desya ubeuet, bék peubuet buet nyang meuruntuhkan muru'ah. Nyoe keu kana zabit. Nyoe zabit nyoe hana leupah talangkahi. Cuma bak buet nyang meuruntuhkan muru'ah, nyoe nyang jeuet tapaké amsal fa amsal dan meunurot pandangan uruf. Ya, miseu contoh. Hinoe daerah geutanyoe, miseu ustaz. Miseu nyang profesi sebagai ustaz, na khutubah-khutubah Jumaat, gobnyan kan, geuseumeubeuet-seumeubeuet. Miseu geujak-jak lam kota, watée uroe ngon ureuëng inong, hana geupaké kupiah. Ék na meuri jatuh dalam pandangan tanyoe, nyan meunan. Mungkin meunyoe kawasan tanyoe, mungkin hana layak gobnyan lagée nyang peunampilan geujak uroe-uroe. Daerah laén hana peue-peue kadang. Daerah laén di Indonesia hana peue-peue meunyoe seukeudar nyan. Nyang bék gobnyan geujak-jak. Geujak mita hiburan malam, miseue geujak-jak bak diskotik, walaupun geuduek-duek mantong, trok keunan geujieb ié Sprite miseue, nyan nyang hanjeuet. Meunan kira-kira. Nyan bisa meunurot pandangan uruf dan meunurot teumpat. Ya. Meunoe, meunyoe óh watée dong bak peundapat laén, tapeubuet buet nyan lé geutanyoe na teubayang lam pikeran nyoe dasar ateueh peundapat ulama nyan. Meunyoe ka awai tapeubuet dan tateupeue hanjeuet, nyan hana leupah peubuet. Keucuali meunoe lé, watée tapeubuet lé geutanyoe hana muphom, peubuet laju ilée. Dudoe ban tabeuet kan tateupeue trok uma hanjeuet lagée nyoe. Nyang jeuet buet tanyoe nyoe dasar peundapat laén miseue. Watée nyan tataklid, taniet nyoe nyang ka lheueh lôn peubuet keurokon, nyoe dasar peundapat laén. Nyan jeuet taklid ba'dal amal. Berlaku surut. Ha, tapi meunyoe phon kon ka tateupeue nyan hal leupah kan. Ya. Hareuem taduek keu saksi. Dan tanyoe bertanggung jawab hana sah nikah gob. Masalah nikah nyan seucara lahé ka sah. Seucara lahé sah, kan? Ya. Dan peue kheun pada hakikat nyang hana sah, berarti terjadi hubungan intim dalam pernikahan nyan, meunyoe seucara hakikat idong watak syubhat. Seucara hakikat. Meunyoe seucara hakikat hana sah bunoe. Tapi nyan gara-gara hana ureuëng teupeue, berarti nyan watak nyan syubhat. Lé lakoe ka hana teupeue nyan. Rhot keu syubhat. Tapi saksi bunoe nyang ka geuteupeue droe geuh nyan hana layak untuk jadi saksi, nyan geuh nyan dosa geuh. Dan bertanggung jawab nyan terhadap perjalanan rumah tangga gob. Pane na jih, pane na jih pakai alasan meunan. Sigoe, sebab meunoe, sebab kana sabit. Atra nyang kana sabit droe, kana kriteria droe, pane leupah tabandeng-bandeng ngon ureuëng nyang leubeh reundah dari geutanyoe. Kana sabit meunoe, peubuet saboh dosa rayeuk, runtoh keu adalah. Walaupun keudeh siuroe simalam peuet boh watée rutin taseumayang jeumaáh, nyang hana suboh sagai tanyoe, teutap pasék cit. Hanjeuet jinoe tabandeng ngon ureuëng nyang limong boh watée hana seumayang jih, keu leubeh pantas lôn untuk menjadi saksi. Hanjeuet. Oh, nyan bak atra nyang hana menyentuh, hana melanggar ngon kriteria nyang ka geutetapkan lam agama. Lagée contoh, bak meruntuhkan muru'ah bunoe, nyan nyang itamong amsal fa amsal. Ya, meunan. Meruntuhkan muru'ah nyoe kan beda-beda cara pandang antara saboh teumpat, saboh daerah ngon daerah laén. Beda cara pandang lom antara masa deungon masa. Ya, beda lom antara pribadi sidroe ureuëng ngon pribadi ureuëng laén lom. Na jinoe ulama taeu, sang meunyoe tampil di hadapan publik, gobnyan rida hana geupakée, sang hana mangat, sang lam pandangan teuh taeu gobnyan lagée nyan peunampilan. Kan? Na di antara geutanyoe teungku nyang meunyoe tampil di hadapan publik tapakée rida, nyan nyang pandang lé ureuëng ka aneh that geuh nyang rida-rida kana ko. Kan? Meunyoe reutak geutanyoe saloe rasa kan? Sang meunyoe tawét-wét di kota Bireuen hana tapakée kupiah, nyan ka aneh pandang lé ureuëng. Ya. Tapi meurumpok ngon ureuëng Bireuen cit, meurumpok ngon ureuëng Bireuen cit, hana tapakée kupiah, hideh meurumpok di Singapura. Na saboh keupeureuluan ngon ureuëng Bireuen cit meurumpok, hideh Singapura. Sang ureuëng Bireuen nyang meurumpok ngon geutanyoe hideh di kota Singapura, teungoh hana tapakée kupiah nyoe, hana that pandang aneh nyan hideh meurumpok sang. Ka bisa maklumi nyoe teumpat keuadaan nanggroe hinoe lagée nyoe, ya meunan. Ya. Jadi bak persoalan nyang peue kheun meruntuhkan muru'ah nyoe hinoe nyang bisa itamong amsal fa amsal. Kemudian juga dalam tingkat keilmuan sidroe-droe ureuëng nyan juga itamong amsal fa amsal. Miseue teuk, bak kheun nyoe hinoe harus sidroe ureuëng nyang fakih nyang melakukan nyoe. Nyan bisa antara masa, saboh masa deungon masa berikutnya, fakih nyoe han mungken bisa santeut iéleumé geuh. Nyang ka lheueh geujaweueb lé lam kitab Lataif. Watée geutakrif fikih, kan? Fikih, watée geutakrif fikih, meunyoe lagée nyoe fikih berarti sama dengan fakih jih, ureuëng nyang malem fikih berarti mujtahid. Kon ka geujaweueb hinan, memang beutôi makna dasar nyoe meunoe. Tapi dalam praktek jih na bagian tertentu nyang hanjeuet taterapkan makna lagée nyoe. Contoh geupeugah, ureuëng wakaf, ureuëng wasiat, iwakaf kepada fakih, kepada fukaha, atau diwasiat untuk fukaha. Nyan meunyoe taboh makna fukaha inan, yaitu mujtahid mutlak, ka keuh setelah abad ke-4 Hijriah, ta'atul harta wakaf, hana soe lé cok, hana tuho salur lé, karena hana lé mujtahid mutlak. Maka geujaweueb dalam Lataif, untuk persoalan kedua nyoe, nyang karena na kaitan jih deungon uruf, yaitu lagée persoalan wakaf bunoe, nyan makna faqih nan, yaitu amsal fa amsal. Kon makna jih mujtahid mutlak. Ya. Oh, meunan meunoe kan? Tanyoe ikut menjadi saksi, ureuëng laén pih menjadi saksi. Nyan lah tu. Yang penting lé nikah nyan kan na saksi yang muktabar menurut agama. Kan? Oh, masalah bak administrasi untuk tanyoe teken nyan laén lom masalah. Yang penting nikah nyan secara apa dikheun jinoe, nafsul amri ka sah lé. Kiban? Nyan persoalan kon lé persoalan sah nikah, persoalan tadlis sagai hinan. Persoalan hinan mengelabui ureuëng sagai. Makna mengelabui peue teuma hinan. Tanyoe ka tampil dengan saboh situasi, dengan saboh penampilan yang dianggap lé ureuëng geutanyoe paling hayeue lam kawan nyan. Padahai ubé buet tanyoe kon meunan. Rot nan sagai masalah teuh. Meunyoe rot nikah bunoe ateueh nama na ureuëng jinoe nyang layak hinan lam majlis nyan, gobnyan untuk jadi saksi, ka sah. Walaupun secara administrasi kon gobnyan teken. Ya. Hana haleue, hareuem nyan. Nyan bék na salah lôn lam kitab Ihya meutuléh, sidroe ureuëng dibri hadiah keu geutanyoe gara-gara na diyakin saboh sifeuet keulebihan bak geutanyoe. Ubé buet lé geutanyoe hana sifeuet nyan, nyan hareuem teurimong. Contoh miseue, ka diyakin miseue Teungku Haji, miseue nyoe na keulebihan tertentu, meunyoe na keuramat umpamanya segala macam tu. Berbondong-bondong ijak bak droe, dimeuseudeukah le karena diharap doa droe, peue kheun mustajabah umpamanya. Nyang ubé buet droe sadari nyoe boh jak laju jok, laju keunoe, keunoe, meunan kan? Nyang ubé buet itu hana atra nyan dan tateupeue droe hana. Ureuëng tabiarkan ijak bak geutanyoe deungon diharap sifeuet nyang lagée nyan bak geutanyoe, hareuem teurimong geutanyoe. Nyan meunyoe nyan nyang diharapkan deungon saboh sifeuet tertentu. Tapi meunyoe tanyoe juga na sampaikan, nyoe peue nyoe? Hai kamoe karena, peue kheun jak cok beureukat, segala macam. Nyoe ka keuhom lagée neuzan droeneuh ju. Ya, meunan. Ala hasabi dzannikum. Kiban nyang neuzan droe, seumoga trok geupeutrok lé Allah Taala. Nyang tanyoe ka tapeudeuh droe bahwasanya tanyoe hana lagée nyang geuharapkan lé ureuëng nyan seupeunôhnya. Ka tapeudeuh, ala hasabi dzannikum, nyoe kiban nyang droe neuzan, seumoga geupeutrok lé Allah. Nyan kon ka tapeudeuh droe bahwasanya tanyoe kon lagée diharapkan that lé ureuëng nyan. Nyan hana peue-peue. Nyang kadang-kadang teuk trok hajat ureuëng nyan gara-gara nyoe kan hadis qudsi kheun Allah, "Ana inda dzanni abdi." Kon uap keuramat tanyoe. Karena ka yakin that-that. Ikhlas that-that yakin. Ka geupeugah, ka geupeugah lé Allah, "In dzanna bi khairan fa khairun," kan? Nyan ka trok bak matan, nyan baru laén. Nyan persoalan kedua, larangan yang kedua geularang, yaitu habalil habalah. Nyan keu riba. Tapi uram jih riba. Jadi sama deungon kan pada dasarnya gobnyan hana geumiliki harta lé phon. Jadi geutasaruf lé gobnyan bak sesuatu nyang hana geumiliki, cuma kon deungon cara riba. Artinya meunyoe praktek nyang dilakukan dari harta nyang dasar jih riba, praktek dudoe praktek nyang beutôi meunurot agama, nyan hana salah gobnyan. Nyang salah gobnyan sagai yaitu modal nyang geupakée, yaitu modal hana gleh. Rot segi cara keureuja haleue, tapi in jih han gleh nyan. Hana beureukat. Han gleh nyan. Keunoe meunyoe dasar droe atra nyan cit. Karena atra dari hareuem kon teutap hareuem. Aneuk atra nyan kan aneuk cucoe daripada atra hareuem. Mungkin nyang gobnyan jinoe hana keunong geuh deungon cara pengelolaan gobnyan, nyang meunan. Cara pengelolaan gobnyan cara nyang beutôi, tapi geukelola atra nyang beutôi nyoe bak atra nyang hana geumiliki. Beurmasalah gobnyan hana geumiliki. Leubeh brat lom bak riba. Peurtama sekali lé, meunyoe bak riba nyoe akad jih hana sah. Óh watée akad hana sah, sama deungon geulakukan ta'til akdil fasid inoe. Atra nyang talakukan meulalui akad fasid nyan, nyoe kon hana tamiliki lé pada dasarnya. Keu sama cit lagée atra tacue. Ha, meunan. Kemudian meutamah lom praktek cara untuk mendapatkan harta nyan melalui riba lom. Karena meunyoe sekedar hana sah akad, bisa saja gara-gara hana ijab kabul keu hana sah akad cit. Nyoe tadong bak pendapat kuat ilée. Hana sah cit. Tapi meunyoe melalui praktek riba, di samping jinoe atra nyan hana sah meunurot agama, juga geutanyoe peureuheun berada dalam ancaman. Satu dosa rayeuk. Jadi, meunyoe rot segi hana tamiliki, sama cit ngon atra tacue, hana tamiliki nyan. Tanyoe na meutamah, na plus lom dari sekedar hana tamiliki. Buet-buet nyang talakukan untuk memperoleh atra nyang hana tamiliki nyoe, buet nyang brat beungéh syara. Nyan. Na plus lom. Plus keu hana göt, maksud jih. Han sah. Karena hana tamiliki. Ya. Untuk cara kelola hasil nyan ngon cara nyang göt, cara nyang hana menyimpang ngon agama. Ya, buet geuh nyan dalam pengelolaan hana menyimpang ngon agama. Makanya lôn peugah bunoe, cara geukelola, cara göt, tapi benda nyang geukelola, benda nyang hana göt. Ya. Hana göt cit hasil. Meunyoe kon bak peusoalan riba jeuet. Meunyoe kon bak peusoalan riba, kon ka geupeugah inan sah tamilék lé geutanyoe, artinya jeuet tapajoh atra nyan karena ka saling rida. Cuma dosa bak gara-gara hana terpenuhi syarat dan rukun akad, kan? Tapi meunyoe bak peusoalan nyang hinan na ikandong riba, nyang hinan hana imat teuntang rida meurida. Adak rida, saling rida, tetap geutanyoe bermasalah. Boh miseu contoh meunoe kan, contoh laén. Setiap atra nyang ka geuancam dalam agama terhadap ureuëng peubuet jih karena brat buet nyan meunurot agama, nyang hinan hana itamong rida meurida. Jinoe, sidroe ureuëng ijak bak prostitusi. Droe lé ureuëng nyoe ijok péng 500 ribée keu PSK, cukôp rida ikot seunang. PSK juga cukôp rida iseurah droe keu ureuëng agam nyan. Ék jeuet peubuet nyan karena ka rida. Ya, jadi na bab-bab tertentu jih nyang geubi hak hinan untuk menyelesaikan secara rida meurida. Meunyoe atra nyang ka geuancam dalam agama terhadap ureuëng peubuet nyan, nyoe sulit hinan untuk itamong persoalan-persoalan riba. Ya. Ya, meunyoe rot segi buet ka jeulaih hana sah. Tapi meunyoe rot segi eunteuk nyan peue haleue tapajoh ngon hana haleue, nyan teugantung meunyoe peureukeuen jumlah jih miseue deungon jumlah nyang bisa lé geutanyoe saling tamaafkan, nyan mungken itamong hinan peusoalan rida. Beutôi. Nyan berarti gara-gara pasen akad sama deungon. Ya, kon riba jih nyang menzalimi ureuëng laén. Ya, nyan itamong rida. Itamong. Ya. Nyan kan hana saboh kata sepakat lom. Meunyoe meunurot lôn pahami nyan, nyang hareuem buet phon sagai. Sementara gaji nyang dapatkan dudoe nyan adalah hasil kerja. Ujrah gobnyan nyang kerja secara göt. Dosa gobnyan geutamong keunan deungon cara nyang menzalimi gob, deungon cara sogok menyogok, teutap dosa. Ha, meunoe. Menzalimi gob óh watée geutamong deungon cara sogok, nyoe kan atra, meunyoe gobnyan hana reuncana menzalimi gob, nyoe kan atra nyang timbul gara-gara gobnyan sogok. Gobnyan hana mau tahu peue na menzalimi ureuëng laén, peue hana. Tapi nyang jeulaih gobnyan geutamong deungon cara sogok. Efek dari gobnyan tamong sogok menzalimi gob. Nyoe kon aridi, kon atra zati. Nyang zati adalah gobnyan geulakukan sogok. Nyan dosa.